omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigoro byonsi. Wancho murigereria na koretere goika ime ya bochi yiremeye ya magena ime bunge ya bomachoge asena mutalire omurimi kirango tebanga obonda bwa Kenya butambe nigo bokoretwa agwetira ase abarimi n'abarimi baito nigo bakwebeka bene kwene kyabuna ngonyora tole ndagira twanyorago asugwetira ase ogotugetugo twanyora amangana agati yabo endagira litokuria butambe twanyore nyama nandeka togotebe nyama ne nyama endabu elietaganire koliegwa no Gusii igase kulia rero nigo nakorete wika sensembe yiga ende tusange na ukwana mange tumanyenga Oboremi mboro byobo nande nkelikirete omurimi bwiri tukulia rero nigabwate etugo abwate chinyoni ne chinyoni chito kwanda nigo tobwate nganto bwata maruma togatwara chingoko chingoko chichigo tugwa esengenje yokogokia amaiso nabo igo nande ngulie guchire gotatiga kolende nigo chikogori chibesa chinyinge tukumanya omurimi ito nase kiere agwetoma eri kwene kianga chinyoni echiongo tuguchire igo tobwate ase metandao ito ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News nabe na utomera SMS wetera senambe yo erase screen ya ogabu nyoro morobuli ora sembe no morobuli Oboremi no bonda oliokole to botambe na iche Mildred Momanyiri tukolia chimaina botambe ense monenu sugo ikachinsebere nenu cyabagoroba hasto gosangana gokwana amange ndatombo ati ngoro cy'umurimi yo egiata kurubo machoge omurimi bwetomete omurimi ore myaka yegatwa no musaye taraika myaka megotu atotebinga chibesechi chimwirete gwaga chibisumwebi oburendi obo ngayaboro tiere mbwatie na kibono omurimi ito biyande madam iga na chire kurubuo kuruge itali ndo chengani gwechogete kigima ngonya gotemande gwechoke kegero bogimando chenga no bokonguto techogete nga kirinde tokoba ekarondi geretinga na rura amaruma ali chikara ndato chigota tebyanga amaruma yo kaikwanya rusitikera gusiga iga abagusiba itona bakeba gutuga amaruma nande ngagerete kerengo nege kemono babwate amaruma bunayo nego naligeri bisumu birega ige bingeni go bwata amaruma bono ase abarimi baito imiyorongo rwa gusibuna nabatebya liri na umirania no murimi ito bono tetato teibenenga nindi achagete oburimi boiga nabo igo murimi ito bono korate byango kabisa iganga ndi gwachagete oburimi oboiga naende ngaikwa rusiti amaruma gachaka gutuga buna natie kakobate ya samaria tankoro kuruben yondo mwana uchuma koru nyabongo iga ari bochi iga seito gakoro kubochi bomachoge Oboremi obo nekere na chitenka rigere riankarora chumi yabeire enkong negasi yabeire enkong konyora ngansa korange ntokinda akora atiris nenjege gonkonya kiagera tingunya gosoka natigara nkangunya koererie bintu bya na mache kanya kurigererie mitandao korasa marumanda nyanyore kanyora ari kibara ya tichi nyinge so rende na temire na retire kibara ya tijiri na ikiri nande ningendrete ko gomenta chinde chirintarai gwate birenga kwara rentire ntaiti manyeti ntaiti ko goteyo murimi tamanya na rengare kuro tutebyango nkaikwa rustiro maliri gwachagete gutugomate kritanga nepi ekere na ansete amangana ayo Oboremi igo nanyorete chibesa mbwato muko chire chinke ngansera maruma ari ansepi maruma ansepi na ari akoro kuroko pigeons amaruma ari yeke gusia abantu bamaete bisinini na bina anserete ngareta bikabe binge kere na bionia ngamanya wansa kugora chibridi echichinde chinene chietanete yakoro kungaroko pigeons ege ntongere timati ntaito tazorate byangu murimi tonto bwato matento gikoro nga doves ane to bwate pigeons doves ningi na pigeon ni kyara nchema ta maruma na ro doves bono inche na ncha soko manya kwa noko kebuna na tugirega doves na maruma yande akawaida pigeons nekere bono toko genda maruma na arari kisamburi amanene kwanyora maruma na arakoro kubuna potters na arakoro kunga pomerians na arakoro kunga chief french monden na arakoro kunga chief redback bona manya koro kunga pigeons maruma yo kwa nene iguru kwa na malieta ye Kenya muri roga bwa mange kabisa timaiti gose abagusiba itomba igwete echine chitams gose amalieta ali chikoro kuna benga buno montakoro kulieta lieke Gusii andoro kweliege songo na maruma takabwati lieke Gusii turatonyaruke echine chi sample chiri koro kugo tikoro tebyango chi sample echobwate nirenga chire ase farm ya ogaiga bono iga ase farm ya nekerengo rigerie bisumu byane nimbwate amaruma akoro kunga roko pigeons ayare chikara chingao tubwate white twala black mixed colors on CP ayare local igara around 45
tukamanya gocha amarumande narako yabwati akorokunga chi speed liruma rino aneke bakia karege kori minyokirita nyare go gekera rine nake kubwa chiroko na rira riri korokunga chi speed naro nimbwata maruma akoroku ange 20 arororo ara manene kubwa yakorokunga rokos korwa gunto bwata marumande akorokunga chi free back neri ruma riri okoranga ari minete tuki igakali kit amarionya ayeri kabo yuyu lirumeri nimbwata chikara chingao nimbwata black katwala white maruma yonsi noare tomanya gocha koruga agwo tomanya konyora marumande nara korunga chi French mondaine neri ruma riambete korengane engoko rire rine nake nande rine twe nonye neke roko rirora igandiri konyara kururuka mono ikiagara rire rinene na riri korokunga French mondaine to koruga gunto bwate maruma korunga chi king pigeon na bagu ambete kugweka na chi French mondaine rire riruma rinene lakini rigatwara magoranga matamba ake mobero eto limonene mono bune French kurwa ubona nto bwate biruma gete bire mari dati sana bibwato umuntu musini nibiko onye sort pick koseji setinet setinet neri ruma rire mari dati rire rigiya mono lakini lile expensive yakaroko enda kurigura so chivara tie chichonsi ni nchibwate tukamanya gutwara na marumande narange chitauzi akorokunga chi fante neri rumari ya kawaida lile linene lakini ligo letoko suguni maga karoko rigere lyokoranga neta usi nikieke yonsi nimbwate ase efamu ya ne kurukwanga engoko farm igoga igana boko nyoroka engoko farm mate engoko farm nere Nyamira County ase bunge ya Kitutu Masaba bono ne yene engoko farm egotoka mu machoge borabu ase tokurwa bono yoguna ko iguro Oboremi nigabwate chisambuli cia maruma ali mega iga kuri nenta itenda kubolia ndake asomoremi ito anyara kubaga kumanya amaruma ya nonye ko yabwate iga korate byango enamba nengana na kionsi piale amaruma mbwate bono sipia karato konyabekera niamo na bago ike mina 20 akarenko yarigereri ekiagara igako bagako nyako turagirwa yanda kogenda una locals tindiko yatumeka mono na are constant ekiara arongo nyatumeka buna chini cupetas nkina aroka chini cupeta amaruma ya kera yande yechibesa chine na abekira magena na ya roko abekira magena yonko bwata ya magena ya rokos na tuguta na reta aria maruma aria mana na abeka turagia ndendere bichuchu na nda ariera na kobeka elinde yechibesa aba mange mono igo bono roko pigeons yaranga 45 arega nkunyaruka chini cupeta chogo nturageria maruma ya manene iga maruma spi na bako ba 120 yaro bono iga bono ninkane tianda ke oratotebia amaruma na kiako beka magena umaite abantu bali bamaite ngairuma nkirigo cha konkonya kuratebia ngo naki liamba ekobeka magena anda kege kakenga na kieko ire yabeka magena amagena nali ngege kobeka nakora tutabi oborendi bwaye bwo kobeka magena liruma likobeka magena abere kerali abekira magena yabere nyakare fertilized liaturagia ebichuchu bikoro kubibere liruma likobwata liarageria ebichuchu biaye no munwa liatocha liamanya kobwata liakoraki liabeke bichu liarageria ebichuchu biri biaye go chimonu ekerali akorire korageria ebichuchu biaye go chimonu kubia akore chi wiki bere satonya koragere tirirumeri buya ekiagara maruma ya akorageri intans liruma lituoni neri aberi gako ba in pairs akobeka mage aturagiamo arageriamo lakini ekerenya konya igoteti taba maruma yago soega sara na ndabe kamage nande kando bone elimo likoliga ndrete korenda mage elirinde ligendrete ko umamera igori liruma likobeka mage amage na bwango ekero liragereti ndagerere ngia na ndo kalia balanced diet nama tukalenga likoirelia turagia liruma ligokora 14 days liaturagia mage kerali aturagira mage yansa ko yaragere bunenyo yacha kora yarageri kuruga bukwa kora tebya ngo lige na lia ina kiri korokana umatino ndi tebya ngo na korokana umate kero ndo mate nenyoni umate liruma nenyoni kuna nyoni andeons liruma bono buna yakoro kuroko pigeons aina batebiye ke Gusii na rama kepi igakobeka kagena kanga kanenenya gokora lige na lienyoni bono neri kake kubwa lige na lieri rumeri likoro kuna roko pigeons liruma bono toko bwati gotira buna liruma lieri na bari kobeka lige na lia yelinga ine nake naro na batebya mbete korengana chingo kona bekobeka lige na lia yelinga ine linga naka muswa lige na lia kamuswa amagena yango liegwali amagena ena nya go testing ko liegwali lakini nkoro rende likanko neri kake na rombi yali bekere egechuchu ekali abekire egechuchu nkoni egechuchu ekechibesa chinyinge tinko gora magena echingo kondinya kingwete kolia magena nkwato tebya ali omochakano nga amagena ya local pigeons nigo gochukwa ya tuguta ana kora tebya nga
orataka kuyaturagia elina maruma yaba mange ninyarikane gose tutore serango bona maruma ya roko pigeons na bate bingo tumeka buna chini cupeta maybe akareli abekire ligena riuma merete na ririnde rinene libeke ligena gonko bugata magena ya maruma ya roko ntugute ndeta ari amana mbekere maruma ya bona yanda na tuguta na bongo agoturagirwa lakini ngisa kobekera rirumeria magenane awoja konyora ngokorageri gokobogoke ebichuchu bikina bwango gonta getedi twara magena beroka dirende bichuchu bya na libira akine bya aya bona kingo ya tugutereke atimbu atie senda ndaya turagege nare gotwara ngane ni cupeta nenya go turagi na bongo turagi lakini bona timbu atigento kera arageri oboge guchimonu erinde boigote ekero to kurigeria gari ase obumanyi bwa amaruma totebe na amaruma hokonyorekere eri ruma ligochikobeka amagena igori gochaka yara rosi ntia roseri ebisera asa ina ali amenyete isiko kare ya roseri ebisera yeika yabeka amagena ali abeka bere akobeka amagena yakobeka elimo yeirengaki yame yakobeka eli akabere kare ali abeka eli akabere gaina matuka futa matuka bere gosata toiga yabeka eli akabere kare abekira mali akabere yara ali matuka 14 ko tebyango ayigase otugete narongo takara osigesera nonye gasiekeire ruma mune kawaida ya na rero te kwego kinga ya plipe irega sara kia ne bakori arerete gesara kia ye ngosoka risko ria bogora bogorie bite riareta riabekera se gesara kelikiabo erinde rimanye gwe plipe ya libe kamagena lakini rende bono rirarindi rikoira matuka bera atatu rimanye kubeka rigena ria kabere ekiegera ndigotete riruma ririo sana okonyora nga ko bandigotete ko riabeka rigena ritangani ngoira rira matuka bera atatu rimanye kubeka magena bono koruga gwo okonyora nga ya ko baigotete akobeka rigena rero riatuma ritugerimo riabeka rigena ria kabere ase ekero kurigera lichi sample echiobwate ekero kurigera nonye nenchera ri akobeka magena nonye nenchera oborendi bwa ekero kurigera oborendi mbubwe kaine gose obotawa utimboro ake nonye buna type change difference bona magena amarumare raisi ko yatugana yakoro kunga roko pigeons ekia roko pigeons nabo kunyaigorera aminyo ke iskato cherigerie ndagera kunyebekere ndagera nkege sumu eria konyoraria amanya gosoka isko na nderigerie yende utatigarende ntobwate ebibaki na ibisumbwe tabanta abange na abantu abange mbamanye tibuna bagakora ba ebibaki ebimbi baura ebichuchu ekebaki ekero manyete kebaki gekoboka mambia kienda korigie ndagera gekoria kebaki ngia nyako minyokicingo ko gosama ruma marago mugaso agekwenda mambirie seke ndete na dige ko minyoka kebuga tege chuchu goseri dio ko igorera maruma keboke konya kekembete kebogorio bono njoko bana atwariro bo manyobo amaruma ne nkonya igorera saine na nusu rio mugaso barire okonyore kebaki giatigire go ant agekareke iriri amaruma aragera go igasa 7 na nusu sana na igotira ira ni gesumu konyona dinande kebaki nande kianyo ense yakendire kitaite go chigo ant gego chago ant kianyo oranga kende nge ya maruma ari igoteta so ire gesumu so renda maruma ya roko nare raisi mono gotuga ekiara ngo sokare iske tochera ekero kunya igora chinza chingeti rike baki getari go ant ayande ye gesongo tindi kunya igorera mono ekiagara rirume rimo riseko banandi yairwa igona atutire chibesa chinyinga mono itinda tagetintute buna ncho monto bono nkoriginta ntatagetikorigi ngo tuguta nimete abagusiba itabange bayete kweboria nga amaruma yo kuyigorera nandairana amaruma ya tariko ikata mekera ntumaita maruma maite na charali na mine gento kibwente kobera iskobu na kibune kebaki tariko ika atame amaruma ne igare 20 ekera maruma ya na 20 ni gekere buna amaruma ya sokira isiko nande igakoirana egesumu kia yeboronge buna 20 nimbwate nchera yaye nkobugera amaruma ya aminyoka guchiege sumu mekera manyire nge sauti ine yane egoteba ngaira nege sumu nande kere bona sokira na bago soka to lakini kunyabugera nga soime amaruma aminyoka soige sumu igo maruma ne tariko tama ekiagara na analete igo ne gento kenalete na analete botambe singe chana maruma ali analete ngadi ga gotugu igo bono omwancho murigere na ragito gande to gusanga kuruga iga ase famu yoyo minto asande to twara na gutumanyia mange igoro yobotugi bwa maruma nimete aso mwancho murigere na to kobolinga amaruma na nindo chenurigere tingana kirero egepindi kyoboremi na kirero umurori woboremi to twaro mwavuli no maitenga engaki ganenga kiyembule nyinge imeliro bya Gusii nande ntubune geta seni kya Ndizi TV nto gotiga kuba semina kuba manyi igoro yoboremi ekiako geranga nonye to gotwerwa ndigoika tubasemie inubuna abaligere baito geta seni kya Ndizi TV na kiako garato ndate gusanga kuruga iga ase famio yo minto asto kwa na igoro ya maruma buna ko iguri ni gabwate amaruma chi sambuli au na maruma yo
nigo atugetere esengecho yokorosie nibo kera ntumaitenga gasinchio na kero togotebanga gasinchio goikabweto masoboremi kero boremi nabo kogera ense yetu ya Kenya yasuka igo tubwatie ase metandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase nsema ya YouTube Ndizi TV News nabo nabo gotumira SMS gwetera sena mbeyo erase screen ya ugabu tetana ndasoma tumukake igo ngwira na tuli Egera kogendie gari na Sunshine Driving School abuba nchiri ni kiumbigia NTSA wagutumeke curriculum ya NTSA instructors babo nigo bari certified chigari chikolire maintenance buya nigo bakurwa basic mechanics mbabwate birasi bya maambia na boigo bya maragoba nkwegeria bari A2 chipigipigi B1 light vehicle C1 light truck na D1 passenger PSV na wakana ngora boigo mbabwate refresher course na license endorsement onyigo tagete kwegera weekendi mbabwate birasi nigo bare umuchubo sungo Gusii Duplex building lirongo litangani opposite Zonic Hotel chinsage chinde ngamona Nyamarambe na Kenyanya na boko bakresime asikina mbechi Sunshine Driving School, we fulfill your dreams. Ndizi TV Ubwansu Bw'Omugusii. Mwancho murigereria abuna ngo ngenda to gotebia kurugabu isko buno torigereti nigo togenda to kwanira igoro ya maruma no botugibwa maruma ni mate no genda to kumia na ki omontara tuga maruma ono Mugusii gose omurimi ito bweto mete kuruga gaseriro bari Gusii kurwa sensema ya machoge asande to gotuga amaruma na niga bwate amaruma gwetania emia amaruma yo agenda to kwenekia buna nko mente kanale erinde nere anyore enibo igo tomere SMS gwetera sena mbeyera screen ya ugabu to basa kweba gotobwatia aseme tandao yetu ya website na www.ndizitv.net na bogo tutumira SMS guseibo lindeliansi wetera sema tandao yetu ya YouTube Ndizi TV News na bogo tumira ase Facebook na Ndizi TV News Digital igoto basekweba gosanga amwana intu ni gotagenda gosanga igoro yoboremi bwa maruma oyumurobeli yokoreto botambe ditukala chimaine ense maneno sure katinse berene nusichama goroba na ichemil mumanyi gasomori meito ekero okoligereria amaruma ya nintagete omoligereria tanya ko bagakumanya amaruma naro na bakoroserwe nyumba buna ngoko ende yonsi gose encheranera koroye korose amaruma na bagwete ine chingoko gotatigata getege enyomba yabe imokigorake akarare mari gasumu kiaye itakeronye beke emete ase kwaga igoro so rende no tagitoro sige sumu geko imuka igorake aigubuya kiagara amaruma no ayoko ururu ese nyomba igona benge yege sumu ege chingoko gotatiga goikobeke mete igoro goikobeke mete igoro esa kwaga na kunyabekera chinesti chiabo igorake kobwa chirito kobeka chiengoko chikobera guchiense monse bono gotatiga se enyombe yo ninga donya ko bagago tutebia nga amaruma ndagira kiakuri amaruma gakori ndagerende yonsi chingoko chikoria lakini mononcha yana kerenta getabe kama gena bugango na kombekere bichuchu byapo bwango igonko nya starter ne ye kwawe bichuchu enga obuoyo iga na rodi numari ko nyara gotoja tosha bwango erinde lyabe kama gena bwango lakini asabali batabuga chindagera bune echo tanyare kogora na boko ire bitume bikwa butora netinga wacha kwanya na nene moneka rota gete na boko reta chinyeni esukuma gwa Kenya to chite to waise go chia chimpese kwabe liriko alafu wachibekera chia tocha kuri chirobori kuri chire bituma kuri chiregire institutions baka nonye na nonchongeri omena na yene ronko lichire asa nari wantigire magega kenga kwachiyekera chinyeni igo obugima bwae igo mboro botobauti yake kubwa chingoko buna tumaiti chi bono nchibu nkinga buna ngoko chikori grains chikori greens achiko chirachiwo gochibereria sukuma yabo gosenye ni chinde chonse gwa Kenya igo wachiyekera tobeka omonyo chia tocha erinde chiegubia na chiracho kigera nero chianchite bono korate biango sinyo ni chire gwa kwanete chire tutebe muna togoro kachingo ko cha improved nen tubwata marumalia aliatali yekenyeji naro korate tebiango chi features yani enchira nero na kyo montara ready rumeli anya ko bakolimanya ngeli ndirire improved zote bere improved rende kera ndiri ya kienyeji liruma bona buna to ansere liruma rikoro kunge fantail ne liruma rakini maega obo suguni boigo gete buna tausi bona kero korige liruma riri goko kimono ekiera ribugata maridati
obo chuti bwabo obo igogete maegaiga ekera rigotara rikonya goito motu abo koranga rirumeri neri ngaundi gweka inyaya ntobwateri rumari nderi koro kwe free back free back neri rumari gweka ine amarionyaye igaweka ine oyuyu ose etuki yabo ekarikiteti umubero mogima amarionyabo igakarikiteti akebanga buya none kero korige naboko igubuyanga na royo irumeri ndobwata marumanda akoro kunga potas neri ruma okoranga ari bimbete embochero rikogunkwara yani embochero yayere nene mono nekere rikoinyago rigereri okoranga omutu bwebisete kiegere embochero yabere nandi rikabari itambe mono nandi ribegete chisocks imine tingari mere tamarionya magoro magine ndobwata riruma rinde rikoro kwe French Mondaine neri ruma riambete korengane engoko ekalire riambete korengane ngoko rire ridito na kuruka kwa endi kuruka satambe okoba yobonene bwaye tukamanya gutwara na riruma rinde rikoro kwe king na leo rigotera kango ko igaga chuchu bichuchu bikiabere kyomotienyo mosebere angetatu lakini riri katwara bangoranga matambake na riri koro kwe French na yande na ribona konyora riruma riri maridati sana riruma riri konyora riri rabu lakini iga chimbaba rigatwara chikara chingao chiaterane tubuya riruma riri koro kwe setinet na rigatwara kamunwa gasinini usekwariro ke sort pick so aina ara marumambu ate sofa asebono iga nande na bata yakoro kwe speed ne riruma ringeroko lakini rigatwara umubero monene riruma riri kebati na keminyo kinkeri koritera na kiri koro kwe speed ekere riko minyoka karia bueke bakigia tika kominyo eke bakikiaro sagiati yakolimyo na nsakinde na kelibwata alire liditake ndiko nyara kobogoria na riri ya speed aibona na ara marumambu ata sebono iga nimbangete ko imboti ayande ndete koru Mombasa ndete koru Tanzania alinta bugati unabono rirumanta bugati nintagete korete free park eriere yero free park ya black aina ntabugati lakini bono iga chifarayati ntabugati ne chinke sana echo bono iga nkagerete ngocha gutwara buango sana ubona gwatoreire byiga nkagerete ntete gukoboria nga ase amaruma yege kera abo atwalire ebichuchu tigatobero ke ebichuchu kera na abana baye naki okonyara ngongo bievware buna engo kende yonse mate ngo kekero yararire yabekire ebichuchu kunyekano ena ngene gasie ngongo nabe okomnyoki sauti nere bwate asa amaruma na rongo bare boigo riruma kera riuma merete ndita twike kasara kiaya ariko bari gwaka chimba bana gokoroma nditagetyo ikange arire litindi ko bwengo ko ekiana rire ndita bichuchu biaye bichuko kuno lakini rende nonye na magena na bokunya kuna no koboko na ndaturagiwa tutatiga to bese go kuna magena ya maruma ko bwata amagoko amaguta koboko riruma ekero kwenda go kuna magena aye go sori korere kandoli njane no mono tindi ko beka maruma na turagi ntamanye tirige na riuma mere ngakirire ekero riruma ria korire wiki yamo kwenda ande na rigie tochi ya nembwate na ribeke gesunteme na rimoreka na rwandire fatai ne kare na rure nga rirumeri ngo rigene ngo cha goturagigurire ngonyora magena ya kubete na tuguta na nyebekera mangao ngonyora igobona magena kera abo gesera na bonko manyanga ya na magena go cha goturagigu aya kubire na rusio na tuguta bono kora tebinga ekero tugete emwe chinyoni bunechi chitatugire na bantu bange utanyorekera umuntu gatugete tenga bunengo kora nyorekera umuntu gatugete kora tutebia ngo nga challenges nchiri ogwetera ahe buno murimi ekero kwenda gukora oborimi obo tugyo boiga challenges togo chitwanyora se bintu binga bune biga bono iga nekero konyora nga maybe amaruma bunayo onye toro setige sumu buya ege simba gya chire gya goiteire ekere kwanyora maybe gya goiteire go sene chin amaruma atano nanda na maruma igari chibesa igo konyora uchandike to motu sana negyo konyora nga chinga kichinyinga kere tokoro sige sumu ekia twame kiswanga ebinte ebinko babire buya anene mono maruma tabugati marwaire mono ekiagera nje tindi koro irumari korwara ekarori atendagera buya aitini yabere buya okonyora nga maruma yambuya konyora irumari gotwara borwire bonde bwensi so rende challenges inchiri nyinge samaruma bina chingo ko chikunya korwara of ntongere kwatere nga maruma tari gutwara marwire andake ntongere tukoringa vaccination andake rokuliga nga chingo ko chirocho kwekega neri gochi vaccinate ende liko chigotanga amangana ya marwaire kora tebya ngo andake chase chinyoni echiga chiro chingo tungo vaccinate guchire chinyoni nche chiane nchiri ko vaccinate gwa ekiagera karokorigereri ribuya chi ornamentals nyinge nchiri ko vaccinated unabona amaruma
ne chinkanga ne chinkware tindi konyora ngo vaccinate ekegara nchiri korwara marwaira ya Newcastle Mboro ne binto bindi igo biro bitali rasmo vaccinate kagicha etware ase korara abarabu na bo obori ndio buna kyo ko bakora kire kumate asobo gimabwe chinyoni echi asaba ntabangi muna batamaiti kora tutebya ngo nga naki okobirenda paka bikine nande otutebinga emyakere ngage komenya enyoni yekomenya tiganga ansera se obochenu ama ebisumu ebibya nendo seti igondo settinga ko yabe ka droppings chia achikogenda baka chia gunsa ali chia chakwabuswa esumu eketo enjiriko beka droppings yetigare igoro ne bisera byabo ekare chia bekire bichuchu chia kolire ko bichuchu bya sokere ko rwegasa igongo chencho bonyansi poli kiagere gesumu keringi atiringe tunamage nabeke bingao obonyansi obonga erinde mboreta chidudu chire ebirombe tororo bichikongitera amage ekare na chenchiri ko ruoro amacha atokanga kera ritu kongo chenchina amache amarabu ebinte bikonyi kari ko mwama bona kwanyoranga gente kengeri konyora borwere rice ekiar toppings teriko tigara igorari asebire igeko gunse igari egesumu asebige biri kwa na arusi una bia kora ko ruoro na chenche ke sarakeri na kebekero na kiare robo nyansi obonga erinde kenyara ko kora kenyara konyora ngage ko beka magena asali na arabu are tabu ati birombe tabu ati kenda so rendo konyora ngabinto bunebi na ibiko gere binto bia kora bia ba bire buya bitari konyora oborwe igone ndene lio obore ndio ko ene kianga asai na arabu are nkonyora chire nonya na mache chenyore ndagira buya erinde lio koko tanga erinde beach konyora amarwiri onyega karororo kigera ntoma yetinga borwire borombo komocha neri obore ndibura konye erinde lio oborwaire bonyara ko boko gweterare buna togoteba buna into Gusii nana kora tebya ekero otugete chinyoni bunechi daily activities nchire chirichi okorekana ekero kubuka mambia ncho bwana tokora paka litukuriere echikunya kuri ndagera lyoka 24 hours gose inchibwati chinsa ogochibekere ndagera nande ne kerengo gete endagera nche mbegete ase kerege sum endagera isaine chikoria mbaka koera nande nacha komenta ayo ntari kobeka kera lituko egento omofanyikasi arabo gokora nekera ko bwata achenchi amache kera lituko chitokenga amacha arongo chenchi kera lituko no nyatigarete aiterwe tobeka amacha amaya bigoso egento inchenda aligereri no gochandigererie bintu buna biaboka kera na rembu yabire ntiko mufanyikasi okobia amache kera amache nendagera uraguna timbu ati ororo njege gasi no gochamane chindorenga gento getembu yakere kengeta kere gokore rugana igana tokonya no mufanyikasi korona nankigeta kere koba igo tutebene lio kumotigera kurende naye nkobole angekegima kwene kiabuna ebintu bya ombu yabire ase compound ya ugaiga nande kuratebya ngekero endete ko kutogende to kwana igoro yobole ndio boiga ngenda kira tutebikiriga okorekana kurubuna kwa twarari rumeri itabaka likine ande turatebye myaka nerenga likomenya liruma nkomenya lire myaka menge sana asironga asiorire ndete nje tindo chinga irumandire na nyako gorante abenga bono liagotiriria tigire kobeka magena emyaka ne aronda chikumanya mono na inchenga ndenchu nguse kuru ase bitabu ngari rumama tu emyaka irengarige elikomenya lakini aseko ikira bono iga kiaro bori mibwane nkagerete ngabwa kore emyaka 5 kindaro irumari agotirengo tangi bono liagotire tigandi tugutenda achemanye emyaka irumari gokora ninga nikomanya bono gojakira bono gali swali kwa mborikia ne ligia manya ngari ruma ne emyaka irengari gokora liagota kegera ase faida yo murigere tubugeta seni kya Ndizi TV no nyomurimi ogotigeire ngana chago manyenga kiende ngana emyaka irenge okora kone nchitiganda kumanyanga liruma ekero otalire ndetibuya otalibegeti asagia gose tutayibuni bakibigweta nigo ligokora omwaka nenusu kone nde liruma nabuli komenya goika emyaka 30 that is 30 years ngoikere 30 years igoli rumango ikalire emyaka emenge korenga nobole ndiboli bubwe astogote banga endagera wikoberoro amacho ikobaroro nase kurara abagia abuna boli wika emyaka 30 emyaka 30 igo kwa enyare ko bago ko igukurase omoremito nae kwa enyare ko bago kumanyanga ne emyaka 30 ase faida yo morigeli kurate byangu ngwate binga nonye nyomba igakora sikubune yengoko nande gwate inga dropping sia chiko kurate byankora rero mo rigeli ito amanye kegima kabisa na kiyo sumu ekike bwenta ko koba
na bogo tebinga wire mesh ne bwente ko be kwa chibao imete kende gyos totebi ege sumu anene mono nchakere ngoro ose nyumba yane ya maruma igoro mo manyete mono na mabati akwa ruororo urukinsemo obeka makoro bisko sobe na bogo torokereri iga buna bono ingingira bono buna iga ekarurigereti buya iga ne wire mesh asengo chanarigereri direct na ronga marumambu yare na ara robora bugote iske kigarante konya bekere kero ko chagora iga twabeka chibao ekiagara embura nero tetakeiri ebe nyinge koruo na mayaga ari na mabati tobegete gose chibao erinde embure go ja direct te wese go soige sumume bono nsa iga korue sa marume karate ne inema igomba ngete bigito biko bibugate space erinde ekere droppings yego cha yagumse yandanse direct timbege tiba onse gosama bati ekiagara droppings tintageti etigaregora obo chabo bochikobororo ekere droppings yagurensa yama gotoka nsari yakora yabuso so rende kero koro sige sumu kya maruma go ikutware wire mesh go ikutwara makrobis go ikutwara mabati ne bisigisa alafu anene mono ne bigito nansa naro ekero tagete naro droppings yegumse nabo kobeke wire mesh obeke nege changa erinde droppings still yakora yagendanse so bisumu byane nabo mbiro setie binga igo ekiagara aichini nereta keire ase binto byonsi obotuga bio botugi buno botogokora nigo goika buna tebino buno mulimi tatebire ase egento keganeiri no bosabi na so bosabi bini go bakorekana ekero etumete elikwane kyango bulimi bwa ngo chukonya bole asensemo yenibo goika one kinga obosabi ngo babororo go gendre gusanga amona intu wetera ase metandao ya Facebook Ndizi TV News Digital asensemo ya YouTube Ndizi TV News na bwana bo tumera SMS gwetera sena mbeyo erase screen ya ugabu tobase kweba gotobwacha ase metandao yetu ya website na www.ndizitv.net iko tutana ndasumot mokakego ngwira na tole Spexels Opticians abubale se clinic kyagudika imeyo muchukisi nkurwa bare bokorali ao asamangana ya maiso nako ni birole magiga yogo korenga na kumanyumu chandu. Kwa majina naitwa Daktari Sigei, karibuni sana Spexels Opticians Kisii Town. Hapa tunapima macho tukitumia mashine za kiteknolojia za kisasa bila malipo. Tunauza miwani, frames na lenses tofauti na tunakubali kadi za bima. Chiframe gochakira chishilingi chimia isano neiseto nemeronge tano na boige setingima ase chishilingi liweyemo ne chimia isano ase ofa babuate etaraera. Milango yetu iko wazi kutoka Jumatatu mpaka Ijumaa kutoka saa 2:30 mpaka saa 11 jioni na pia Jumamosi kutoka saa 2:30 mpaka saa 10 jioni. Nigo bare angene supermarket ya Shivling na KCB Bank imeyomo chukisi na boko bakire simi ase namba enoti eyemo enoti isano marakabire enoti eyemo. Spexels Opticians, Goodka Clinic, macho bora kwa wote. Ndizi TV, ubwansu bw'omugusi. buna togendete gusangani go togendete gukwanira igoro y'uburimi gose obutugi bwa maruma anene mono kuruga iga ase bunge ya bumachoge ere bumachoge ere bumachoge bochi gose bumachoge borabu bumachoge borabu erebo bononde bochi wane tore bumachoge borabu gero to bote bumachoge ibere ndo wane tore ya borabu igo bumachoge borabu wodi ya bochi igo bona omwancho muri mna ko igure ni gotore ase ebunge ya bumachoge borabu ase ose ward ya bochi ase muri mito otugete amaruma na ndini gabwate amaruma gwetania emya bona ko igwa okiri amaruma emya yemo na 20 igo na ndete komenta amaruma ikera ya narare ayane go bekara magena igo ne gento kendete go kina go sena maruma agendete comment kana esenge chobole ndibolia akoraga iga ase fam yae igo to bwate ase metandao yetu ya Facebook Ndizi TV News Digital ase metandao yetu ya website www.ndizitv.net na bogo to bwate agwetera ase metandao yetu ya YouTube Ndizi TV News na bogo to basikoye bagotomera SMS gwetera sena mbiyo erase screen ya ugabu nyero morobuli ora sembe no morobuli boboli minobonda oyokole to botambe na ichimel rimo manyi ritukoля chumaine ese monenu sugo ikachinsebere
ne chama goroba astol no mulimi to gaiga ona to sangana into atotebinga asaya kare to kurigere niga arabete buya niga agoko kino nayo mulimi nteto chotare go so murigere to teto chomutariro mulimi yoiga origere no kurigere bosaigo ne advantage ko kwara tarira abantu buna abeka na go somiri kwara erorera ngane kene milde agotebi ndorore nga na kiare ndeta saya na kiabegete ebintu bya ebuya etugo ya ebuya igo aso mulimi to ninkanetie onyarako bago kubateinga obuya bwo tuga marumaya mboro byobo obuya bwo tuga marumaya nche mono egento ndoche ankonyire neri amarumaya akogoru chibesa chingiya ekyo konyoranga maybe na bonko oniri rume elimo iyere peyemo niriro mwana one school chibesa echekerengo kwa ne school na bora akagenga ne school ye yenka ye chi school yenka ye primary lakini na bonko oniri rume elimo 40,000 ichi na boko nyoranga omwana ochirere school irume elimo lyoka irume elimo peyemo na bonko oniri rwa 40 igo tigana te yo mulemo muligere ito igo muligere ito naigwete amarume epe minute abere ensacha ne abeli ekarabire bere igo 40,000 timaiti gosenke abasai baito timaiti eketali gento keganetie space ya nene osene space ya nabigo gani space ndiganetie kiagara aliganetie ga space ya kegana kulirageri libe kama gena libe kebichuchu elindo nigo chiari onyore chibese ichi asoiro moko asori gotebanga gasteyo egasio bole mieyo bono kora tugendera gototebi bono inche amarumaya una natie kire go batebia ngonko nyare naonia na irero mwana one school na inche nanyoranga gose kerenga netikende kiamana na bonkoni ngore gente kinta gete obuoyo bono inche abantu bande ribako minyokanga batete ko ende duka bagoro obuoyo igo konyoranga obuoyo bonko bo correct na obeka chibuniesto kerna obekiresto nanya kobumura mugondo ugatoba ekerenko enda gokomera na atumeka obuoyo obu uise kurigereria bituma biro mugondo one na boko nyoranga mpugate tofauti yake kubuyebye megondende bari bakogoro obuoyo etuka so rendo obuoyo obo no obuoyo obu yabore bwa maruma ne chingoko ne chinkanga obuna buna nyoranga obuoyo bore the best tigo obuoyo tindiko enda duka kugora ngongo tumeka moyo ya marumaya igari chifara ya tikoenda koenda tubwata ya tokoni 40 ina bata yakoro ku French mondaine akara beire machua akobeka magena igokoni 40 lakini rende ko montara rere mono na boko mona yeri busarasini baka yeri busarasina 5 kero montara rere mono ndobwata maruma na bata yakoro ku chifurire ba ali yago kali kiti ya marioni igako gorweri bosirini baka yeri busarasini tukatwara marumande akoro kwanga chi pota gako gorweri bosirini baka yeri busarasini tomanya gotwara nara ali na bata yego togo suguni bune chifachi akoro ku chifante ange tausi aronaro nare sake epea igako gorweri 5 nare otokoro ke speed ara manene ko bwa chipi roko igako gorweri buine na twamanya oja chi setnet ali amarumari mari dat kabisa ora aligere no wana ebwanje igako goru 10,000 paka 15,000 guise korigere chibesa echibuna na batairie bindebyo nebinto bikonga chibesa bwango ekiagera li rumari ko irama tukama kakobeka mage na magaya kina bwango enje nanyora chi customer chiangurye bintebi na tumeka chibesa echikorere binto bya ali ruma nkakerete nga negente kia ekerekere compound ndiro konyoro omonto nayo obwate stress chiao kare gwasoire ebisumu go konya igorra kominyoka buyaiga okonyora nga stress iri chiare ngomotu ngachierire nene are advantage ende nkonyora ole bono abantu mbaraba bakora chinyangi omonto atagetagoreri rumeri aenda ali tumeke ese nyangi abakonyora omonto ochire akoire chibesa chingiya oira otumeke ese nyangi yayo egento kende amarumaya agokonya agerire twamanyanire n'abantu abange abasani ibo machoge na isiko ya machoge na isiko ya Kenya okonyora nga nimbwata abasani go Tanzania bamanyete ngomonto nare ore Gusii okoroku so ande so otugete binte bone binte byagere twamanyanire n'abantu abange nande byagerire ekero omonto agocha maybe ari gocha kogora iruma na riaro cho mutanda oichonyora nande gento kende ngerororo aranyare kongori igonko promoter bire binto nao ni na tumeka birabyo kero omonto achire neri rumaja kogoronyora nimbwata chingoko kongori engoko omonto ocha neri ruma gocha kogora ekera ikirenga onyora chinkanga nchiroro kongori chinkanga gototebe nga nkogera dire no ne obwamate bwa ucha sabanta bange wamente kana isengecho nande bwa bo bujya isengecho no obwarore ngano bwate binte bya nande binto biri bigo korekara ime gose bire bijya bire unique tebe mate binte bitari kero omonto bwate ge bire unique bona nde nkira tebi igoro yobore ndi bwa maruma ya kere ke tukulige chinko ka kero gochituga kero karaga chuchu
nonya na lisiga kulire ndagira goika gateke korora gento kire bright kero gete ndagira onya ke buyu okubeka yellow kose white kyatangana korora ndage ase ndagirire guchi anda kasa marumaro nari boigo kose ero kende gyose nabe goikere ya ye chinjiri ko koraigo chinyoni ekyo konyoranga amagekera ase ko tocha akorora ngina ase go soyumun guchi ego tocha neriga ryacho ryansa ko tocha kere ryansa ko tocha ekiare kere rikeri kuragera ngina ko munwa yari ari gokera lakini bone kere rikeri ryansa ko tocha muna ryaro ngina ego tocha kurwe gento keri ego tocha kuru na ryo konyoranga na ryo no rigo ryansa ko tocha ngondi ko bwatina ngai ngepira kingo tocha gusenge ento kingo bekero ndagera amanya kuri kero kyo kabucha ekikero wenda gerero ana bekuriera kubo nani ngoba gote bikuru ari muchakana batebe no mate kuba gote bimano nyene ligoli ngote bali gochakire ligori baini neyo mwale pineli bukumi elibu 20 nara ya isano nara ya ikomi aisana ina ikinyeji to kwa na yeyo elibu 20 gochi birunya kwa na binte bike ile to gote famu nene utwale binte bike bechi besa bigobo no uno gote baga bu gote bijaro baninga Oboremi umbu gwati besa anda kenki ora tebi umete abasaya bange bone gabna tukulire economy ya Kenya sego toira abasaya bange no nyiba somete gasinchiyo kurende dekan nabako use nabako tumeka express yanke bachake Oboremi kuraba advice yange aba ebichane binge egento nacha tenganyora gose nacha kichana ananyora tenga ebichane binge totagete egasi ku white collar jobs na white collar jobs bono egasi ense ya bono egaya ikeire chabere chinkong okonyora umuntu akorete university yae lakini mane egasi decorative eyo wanyora abantu no tubwato bole monka lakini totagete ko bakorere egasi waboka ma bitwaenda chi video logo ru video twaenda gusene chibul waberoro litukolia era busa bono chenga chankaranga egento kerankonye kerika nyore ko bete byamo Naitentu gebindebi erinde ndorenga nguya kibobwate ebinaro renga obuya bwabo no bukeboro bono iga ebichana kere iskaria inda getomanye nga bono iga otugete bintu bya birenga bono iga aje no muntu mana ekiagara egasi ye kero etugerete bintu byago tori ko bangu nonye buro nonde bwensi nayo kumanyanga nga nsagete akoye bintu byage ndagera muntu tayo gocha gotomani tori goja watana musaro nyoni yoko nyorangi bintu byage kero igo menyete buya buye sonko lakini bono okonyoranga yo ganyetenga kaoche konyora gasi ogendo ebinde biga otugete ebinde biga ngonyora no mukungu obwatenka ore mukao kali konyora chinga kichiogo soka gutisiku moto benya kumana ngamti gwati ko ligo semagena igo konyoranga nebinde bibya yare ndete istaiga osenza chindo okogenda gusene sabali kominyokale bwango ngebintu kitwe sakinde bono konyoranga no bwa matoka ko bobuya ekiagara egento ngero mo kora amo sakinde kero konyoranga tubwatie ngoko nonya ninga to gotokoro lakini akarobwa tengoko yawo gatwara nebintu binde konyorore na kwabo kamambi wataka kurige bintu bya onabire watera otiganda arosu munanda muno yongite to morote kogenda nebintu koboka kwabanga rero tigampatishoni ngoko gete ichi kumera na ngoko gete ko yasoka gwote rumugaso yote rumugaso ke banda kiyaye yaira na guche nyumba yaye yende ko yakora ko rwanero yote rumugaso yoye yakora guchyo so rende bindebi ndibwata manufaa mange sana ekaren kurigere ngonare ko teye bichana birimo reskaria so ango mo koro Oboremi otuge chingoko chiao otuge chi marumao otuge chinganga chiao ebinde biko konye kwanyore besa yaso wakera liku ekiagaranje kuna bono yeka rutagete ko nyora na inche usemezi ekichana kere skali kiaro lingo Oboremi obombo kiembo akeira buya aboko nyora nonde mbegete bintu byane ase tuwodi yeto yabochi ere ingo machoke constituency onko mbege to Oboremi Rwanda tinga bobegeti atambe no bole Gusii seito asengi boire asenga teiro Oboremi boito na kata so rende karota tekonyora na bokonyora senambe yane ere 0723 388 319 0723 388 319 ekerura takenale gotaro Oboremi obo sachinde kitana kere skali ke bwate besa lakini gesinyire project ke gwansa aboko nyora sena be ina batebi ebinte bibiane kerenko bioni nchenko bione li mitandao nimbwate Facebook page yane gwero Ruben Juma usekondi yoro no konyora ebinte biane no nko bione
ekana nanyorire maybe nimbwate chinkanga chiane ntaite koni nigongo chiake ebicha nachibwata chi video nachibeka Facebook page ekana nachibekira ororo nabeke namba ya nororo kwanyora kwang'akere esimu onye gotagete wacha kwa ike farm onye totagete go ike farm wantomera chibesa kera tuigwananire na video call wante mbwatereke neke na gotumere bintu byao naye wantomere besa yana abantu abange babere mekora rere se mitanda ye okonyoro umuntu akung'ainerio cyo kusembona wake binte bicha obeke mitanda oteyanga ne byaye kero umuntu agoteine into ne byaye onye gotumere video agete bicha ono motenga bwate video ende otene inoro useng'akere video call kore ne binte bibyao ekare kwanyoro umuntu ore mirwakire binte ne video call kumote kodigereti nabo kumanyanga umuntu itari mokora so rende ebinte byeito ebinte bya jana muri skari mwensi ipi rorenjera murakore munyaro ko robotugi kuse munyare ko robole migurato ski igana aria Kena ya oyo mwali ogochase omuliro bete sente Ndizi TV ne riga igona ariko basabana ese uchumi morote yabere nkomusana na uchumi toko bere para ga aria tunyaga tebanga uchumi yabere nkomu na boko gendera gutandika ekere yabere nkomu naye kabomo komu onye nguse kabisa otuge bintu byabo byegendo bigenye ne ndagere komenta ye duka na ye kwa pani salige na liembo unabona magena kienyeji achira magulu abantu tuge bintu onyore chibesa ndi uchumi yabere nkomu nayo toke ngano oli gora Mbia mono sana omulibita soko nganchira gutara bakagaiga ase fam yao nakire mbia mono sana naende gwikinga kiende tutana netorore ayanda mange nabwate ebi tugende nyinge nane tobe tugusanga amanere gwikinga kiende tumanye ngane tugende neririga abwate igo bono aso manchu muliria unakwanya ko go twasangira mange kore turachu kora nitagete anya ko gago tuigora esa utinere na igwa ako igora marumaya anya ko gago sokantara chukora ndai tore igora marumayo nane taito ogonye gora nando yasonyira nyinyi lenda ito muliri tanya kuroka kora nyigora amarumaya bone kerengo chi nanya igorera ni gonko nya igorera soka isiko ekerenta gete na ande kera na rodire ngabono abeli skaisa nekire imbate esa uti ngoja na tumeka kunya tebi ngaira ne gesumu ara soka mutura ya rai na bango mo Ariare nchara na arago so aria gwetara soka iskara akwembe ona arago soka ande ekere na galiri ande nyatebi nga tira na asemo ko be neto oje to kanye ende marmai ai ni to na ko ira ni marumaya yane nabo nyanare tigo ekere na takira soke na bago soka nekerando so ago soime mwaro rire ngango so are boronge atabwati sa sidende yogo soime ibona bagende ko ira ni igo bano omwancho murigereria buna na beire ngo gotebya iyo borobori bobori minobonda kwanya bo ko era rabno murimi anya ko baga soke marumae nande nyako baga kuira na ime ige ye koroke ngana bato gwa matomia o gwa mate obia amone tugo yaye igo tuwate aseme tando ya Facebook Ndizi TV News digital asensa ya YouTube Ndizi TV News na bano otomera SMS gotera sena miliyo ya screen ya ogabu kwa se kweba gotobwate aseme tando ya website www.ndizitv.net na we gotoba kweba kubwate aseme tando ya nenche muna Mildred Mumanyi alia Facebook ndigi aseme tandao nyaluna Mildred Mumanyi ende tomanye ngiyegocha ngitobwate kegani mpale mikitu atalire nabo yakara korra nabo korra bale mimbale nkobekaga abonye ne bitunguo anya na maruma babwati bakire simi endo batalire endo manye ngikeri babwate yekinga kiendeli tukone chinsabu ne charero bye bye.